Capek-capek gini makanya kelapa muda yang masih ya lumer di mulut.
Hujan mulai turun teman-teman di sekitaran pembuatan shelter. Lumayan lebat, lumayan deras. Oke teman-teman, hujannya semakin deras. Tadi saya sudah naruh pancingan ya di sebuah pesawahan, jadi banyak gabusnya. Tadi saya udah dapat satu nih gabus buat makan nanti malam. Baru dapat satu nih teman-teman. Mungkin saya akan cari lagi 3 atau 2 atau 3 lah. Gabusnya lumayan buat tambah-tambahan. Ini berhubung masih hujan, pancingan saya sudah saya taruh ya. Oke teman-teman, rezeki hari ini lumayan banyak ya. Saya dapat gabus 3. Mungkin yang lainnya betik sama nila. Berikut saya dapat belut 1 nih. Mantap ya, rezeki luar biasa. Banget ular nih, kuning, ular belang tapi kuning ya teman-teman. Tadi tuh ngejep panjang sini, setelah ngelihat saya langsung masuk ke lubang, gede banget ini. Buset, kuning bukan putih. Biasanya saya ngelihat tuh ular belang tuh putih, tapi ini kuning kehitaman.